Assalamualaikum bos. Selamat siang. Hari ini saya kembali berjumpa dengan teman-teman, akan menjelaskan dengan fungsi dari ini ya. Nah, ini lihat. Ini namanya seruk nipis. Nah, yang ini namanya asam jawa ya. Ini asam jawa nih. Jadi berhubung banyak inbokan dari teman-teman nanya gimana sih bos untuk ngobatin burung-burung yang kena ngorok. Jadi habis mainin anggap dia bunyi. Jadi ini loh fungsinya bos. Jadi burung ngorok itu karena biasanya tuh awal latihnya salah bos. Jadi awal latihnya burung itu begitu baru pulang turun masih kondisi ngangap ya, mulut masih ngangap, itu burung udah dikasih minum. Nah itulah jadinya burung nafasnya rusak. Nafasnya ngorok ada juga karena itu burung kadang-kadang mungkin jatuh kekencengan, bisa juga jadi burung tuh rusak di pernapasan. Cuma kan ada cara-cara untuk nyembuhin, itu semacam usaha kita lah ya. Memang sih nggak 100% benar, cuma apa salahnya kita mencoba. Nah jadi salah satunya pakai ini bos. Jadi maksudnya gimana? Jadi burung posisi lagi ngangap, burung ngangap itu langsung kasih minum. Kan di sini burung misalnya lagi ngangap itu kan ada macam lendir ya. Nah posisi macam lendir itu burung dikasih minum, itu yang akhirnya burung itu nanti napasnya rusak bunyi kok. Jadi cara nyembuhnya gini bos. Ini udah saya siapin ya. Ini bulu ekor. Jadi, tadi nyabut apa tuh ekor burung. Nah ini kanan kan lebar nih. Nah ini untuk ngorok nih kayak semacam ayam. Ini juga udah saya siapin apa tuh air hangat. Jadi pertama dikorok dulu. Jadi pertama nih burung dikorok caranya. Ini burung dikorok dulu. Nah, ini kan keluar lendirnya nih bos. Nah lendirnya ini kita buang. Saya lagi. Kita korok lagi. Jadi burung dikorok lagi sampai lendirnya di dalam burung nih kalau bisa keluar. Tuh konsisten ya bos. Kalau bisa setiap hari sampai burung hilang ngoroknya. Nih banyak tuh airnya tuh lendir nih. Nah, ini lendir semua nih. Ini yang bikin burung ngorok nih. Nah. Ini dikilik pelan-pelan, dikilik, putar pelan-pelan ya caranya. Nah ini kan kita buang, ini lendir semua nih. Nah setelah ini bos, tadi asam jawa ini campur air ya. Ini asam jawa campur air, dibecek-becek ya, campur air nih, becek-becek. Terus campur sampai merata. Ini bijinya buang aja. Udah
air. Ini gocek lagi ya. Ini namanya biji ayam Jawa nih, ini bijinya. Buang. Buang. Tambah air dikit aja buat ngaduk aja. Buat ngaduk tambah dikit, diaduk-aduk-aduk. Ini dapat nih. Ini aduk-aduk. Ini bos ya, ini jeruk nipis ya. Jadi ini namanya jeruk nipis. Bisa dibeli di tukang sayur, bisa juga dibeli di pasar. Nah ini nanti kita potong nih. Kasih aja secukupnya bos. Nah, kasih aja secukupnya untuk nipis ini. Tuh, aduk lagi. Ntar nih di tenggorokan burung perih nih masalahnya. Tenggorokan burung perih sama kayak kita pas batuk kan. Kita batuk pakai ini kan, tenggorokan juga perih. Jadi ini bisa buat pakai lagi buat besok nih, disimpan dulu lagi nih, simpan di kulkas, bisa buat besok. Nah, jadi ini tadi kalau sudah, nah ini ya. Buang dulu, langsung buang. Udah bersih. Ini bos. Ya. Caranya ini untuk ngobatin burung yang ngorok, biar napasnya bisa pulih lagi. Mudah-mudahan dengan setiap hari dibuat begini, napas burung pulih lagi, ngorok lagi. Tinggal kasih biar masuk semua ke tenggorokan, pelan-pelan masukinnya. Nah ini burung perih nih, makanya dia tuh gerak-gerak terus. Ini perih dia. Ini sekali lagi ya. Oke. Jadi kalau kita awalnya ngelatih udah salah, bentar-bentar kasih minum ya begini, nanti burung napasnya rusak. Oh kasihan. Nah ini 2 kali. Tiga kali cukup bos. Kan burung pun hawanya mau keluar terus ya. Jadi setelah proses tadi udah selesai, tuh kalau cuaca lagi panas ya bos, tuh burung nanti nih kan udah selesai nih, udah kita coba obatin. Pas posisi panas nanti kalau bisa dijemur dulu, dijemur sampai setengah jam. Nanti setelah jemur setengah jam baru burung diangkat, terus dimasukin lagi ke kupon. Nanti posisi burung udah tenang baru kasih minum. Kasih minum air matang bisa, kalau lebih bagus lagi bos punya sarang ya, sarang iler walet ya. Nah itu sarang iler walet direbus, habis direbus nanti buat minum burung itu. Jadi nanti insya Allah lah itu napasnya kembali pulih lagi, jadi nggak ada penyakit ngorok lagi.
Makanya kalau biasanya kalau melatih burung ini kan, apalagi kita ngelatih posisi panas ya, latih siang-siang, burung baru turun masih ngangap, jangan kasih minum. Jadi kalau bisa diademin dulu, nanti kalau posisi udah minggem baru kasih minum. Itu pun kalau bisa melatih burung tuh jadi setiap 3 lepasan bos. Jadi lepas pertama nih jangan kasih minum dulu, nanti lepas lagi kedua jangan kasih minum, setelah lepasan yang ketiga itu burung ngangap pun itu jangan kasih minum dulu, jadi biar adem dulu, udah adem baru kasih minum, burung udah kelihatan sehat baru dilatih lagi. Jadi main burung nih kunci kan satu yaitu perawatan ya, perawatan, pola latih. Maksudnya pola latih itu tadi, jadi kita harus tahu ngelatih burung terus, tahu sikon, nggak main asal-asalan. Burung masih tenaganya udah ngempos masih kita hantam terus, itu nanti jatuhnya kayak tadi itu burung bisa rusak di nafas. Jadi itu sih pengalaman dari saya dan juga teman-teman saya sih, latih burung sih memang harus diatur lah ya ritmenya, jadi nggak boleh asal-asalan. Jadi biar sampai jadi burung tuh bisa terpakai, karena banyak walaupun burung tuh terah juara kuat, anakan burung juara, cucu burung juara, darah-darah burung yang istilahnya burung-burung legend lah ya. Tapi kalaupun cara ngelatihnya nggak bisa, itu nggak akan jadi player bos, susah. Jadi saya pun jual burung bahan itu ibaratnya tuh kita cuma jual basicnya aja. Basicnya bahwa ini burung memang anakan burung juara, lahir dari betina-betina yang udah ngasilin anak juara, atau seteloran burung juara, atau adiknya burung juara itu betina yang saya pakai. Tapi itu pun nggak menjamin bos, dalam arti nggak menjamin bahwa burung tuh harus bagus, karena selain dari kita udah ngasih basic yang bagus, katurangan yang bagus, kalau ngelatihnya nggak bener itu nggak akan jadi burung. Jadi perlu diperhatikan namanya pola latih, rawatan di kandang, pola latih, atur nafas burung, karena burung bahan tuh nggak boleh harus dicor, diporsil lah. Kalau burung bahan udah diporsil, tenaganya dipakai habis-habisan, paling setelah rampas pertama aja burung udah ngepos, yang kedua burung rusak. Maka usahain kalau burung bahan tuh kita ngelatihnya tuh harus pelan-pelan, harus tahu sikon lah, jadi nggak asal-asal latih. Banyak kejadian burung-burung bahan yang masih kecilnya bagus, kedebang debung, atau begitu udah rampas burung udah turunnya dari udah kayak kehabisan napas, udah tenaganya udah loyo. Jadi itu semua karena dari pola latih dan rawatan di kandang. Nah itu aja yang saya sampaikan dari tadi caranya ngerawat burung ya. Jangan lupa ya tadi, jadi ini jeruk nipis, asam jawa, airnya air hangat. Kalau tadi saya pun airnya saya campur, ini airnya saya campur rebusan iler walet ini airnya. Nah, jadi hari ini nih yang saya share caranya merawat burung yang ngorok. Mudah-mudahan dengan setiap hari rutin diobatin burung itu bisa sembuh. Memang sih nggak 100%, cuma apa salahnya kita mencoba. Untuk yang percaya silahkan dicoba, untuk teman-teman yang nggak percaya sekali lagi bisa lanjut lagi ke video selanjutnya. Jangan lupa subscribe ya teman-teman ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam guyup rukun bos.